En Gregor sei preißischer Stiefsuhn mag net an Korbi sei Teilhaber wern, sundern auf d' Walz geh. Für des derfet er aber keine 150.000 Euro Schulden haben und müsset deswegen sei Haus verkaufen, aber des geht net, weil sinst d' Leit aus derer Hüber ausgeschmissen wurden. Drum hilft ihm der Fanny sei Vater und lässt seine Schulden ab. Kathi verliert e Wett und muss en gstingerten Kas essen oder wenigstens en unter d' Leit bringen, weil sich der Philipp von ihrer net mit Marzipan ausschmieren lässt. Der Sascha heirat d' Rosi mit einer Feierstund als wir in Afrika. Und die andern kriegen des mit und gratulieren der danach. Vor dass die zwei dann auf e Hozatreis zum Gardasee runnerfahren. Der Uschi sei preißische Tochter hat Schulferien und drum braucht's e Beschäftigung für des Dirndl. Und die Arbeit wichst's ihren Alten auf. Der Chris flackt die mehre Zeit mit schieche Fetzen am Kanapee und sei Gspusi möcht ihm des austreiben und macht's deswegen selben auf e überzogne Weis und des hilft. Der Lorenz möcht, dass ihm es Hummerl Rouladen kocht, aber die möcht ihm beibringen, wie er des selben machen kann. Er hat aber zwo linke Händ und drum markiert's en verstauchten Arm, so dass er selben wergeln muss. Uschi fahrt mit seine Freundinnen auf Minga eine zum Tanzen. Aber die fahren schon früher heim und sie bleibt nur. Und da taucht auf einmal der Thomas auf. Und sie puzzelt ganz tief mit ihm.